le petit menteur. Venez bien près, plus près, qu'on ne puisse m'entendre. Un bruit vole sur vous, mais qu'il est peu flatteur. Votre mère en est triste, mais elle est si tendre. On dit, mon cher amour, que vous êtes menteur. Au lieu d'apprendre en paix la leçon qu'on vous donne, vous faites le plaintif, vous traînez votre voix, et vous criez très haut. Hé, ma bonne, ma bonne. L'écho qui me dit tout m'en a parlé 2 fois. Vous avez effrayé cette bonne attentive, et pour vous secourir, près de vous, toute pâle, on l'a vue accourir. Hélas, vous avez ri de sa bonté craintive. Enfin, vous avez ri. Quelle douleur pour nous. On ne croira donc plus à vos jeunes alarmes. Si j'avais eu ce tort, j'irais à 2 genoux, lui demander pardon d'avoir ri de ses larmes. J'irai, ne pleurez pas, causons avant d'agir. Écoutez une histoire et jugez-la vous-même. Cachez-vous cependant sur ce cœur qui vous aime. Je rougis de vous voir rougir. Ô loup, à moi, criait un jeune pâtre, et les bergers entre eux suspendaient leur discours, trompés par les clameurs du rustique folâtre. Tout venait jusqu'au chien, tout volait au secours. Ayant de temps de cours éveillé le courage, tirant l'un du sommeil et l'autre de l'ouvrage, ils se mettaient à rire, ils se croyaient bien fins. « Je suis loup, disait-il, mais attendez la fin. » Un jour que les bergers, au fond d'une vallée, appelant la gaieté sur leur aigre pipeau, confondaient leur repas, leurs chansons, leurs troupeaux. De leurs pieds joyeux pressaient l'herbe foulée. « Ô loup, à moi !» dit le jeune garçon. « Ô loup !» répétait-il d'une voix lamentable. Pas un n'abandonna la danse ni la table. Il est loup, dirent-ils, à d'autres la leçon. Et toutefois le loup dévorait la plus belle de ses belles brebis. Et pour punir l'enfant qu'il traitait de rebelle, il lui montrait les dents et rompait ses habits. Et le pauvre menteur, élevant ses prières, n'attristait que l'écho, ses cris n'amenaient rien. Tout riait, tout dansait au loin dans les bruyères. « Mais quoi, pas un ami, dit-il, pas même un chien ?» On ajoute, et vraiment, si pitié de le croire, qu'il serrait la brebis dans ses 2 bras tremblants. Et quand il vint en pleurs raconter son histoire, on vit que ses 2 bras étaient nus et sanglants. Il ne ment pas, dit-on, il tremble, il saigne, il pleure. Quoi, c'est donc vrai, Cola. Il s'appelait Cola. Nous avons bien ri tout à l'heure, et la brebis est morte, elle est mangée, hélas. On le plaignit. Un rustre, insensible à ses larmes, lui dit « Tu fus menteur, tu trompas notre effroi. Or, s'il m'avait trompé, le menteur fût-il roi, m'écrirait vainement aux armes. Et vous n'êtes pas roi, mon ange, et vous mentez. Ici, pas un flatteur dont la voix vous abuse. Vous n'avez point d'excuse. Quand vous aurez perdu tous les coups révoltés, vous ne direz qu'à moi votre souffrance amère, car on ne ment pas à sa mère. Tout s'enfuira de vous, j'en pleurerai tout bas. Vous n'aurez plus d'amis, je n'aurai plus de joie. Que ferons-nous alors? Oh, ne vous cachez pas. Prenez un peu courage, enfant, que je vous vois. Vous me touchez le cœur, je sens votre pardon. Allez, petit chéri, ne trompez plus personne. Soyez sage, aimez Dieu. Priez qu'il vous pardonne. Il est Père, il est bon.